igama ndinomayizo ngiqale ukhonza apha last year nge-Easter Sunday. Ifamily yam bingavani, singavani sizi-sisters no-brother bam singavani. Ndambona uSathane uyangenelela qoma makhe ndiza phakathi aluhlu abathakathi. Emva koko siyavana ngoku akho moya ungenayo phakathi kwethu. And ndivumele nomsebenzi sawuqala ngomso. Ndibulela amandla ale ntambiso kaluhlu abathakathi. Igama lam ndinguNoluyanda Nalisile, ndiqale ukhonza apha eShekinah ngo-2023. Ndizobulela into endiyenzelwe nguThixo kule ndawo. Ufika kwam apha ndifike ndisebenza umsebenzi we-security. Ndiye ndaphelelwa ngumsebenzi ngoJuni last year. Utata usukile kwelaa cala wazondisithiza nge-oil. Lathetha idimoni emntaneni wam lathi noba ungamsithiza nge-oil sekegxothiwe emsebenzini and akazubuyisele. Ndaye ndagxothwa emsebenzini, ugxothwa kwam emsebenzini ndeza apha enkonzweni ndathenga i-prophetic material ndizoyoxoxa kungoLwesithathu ezintsukwini. NgoLwesibini ndeza apha enkonzweni ndathenga i-prophetic material, ndathatha i-dangerous oil yam ndafaka ebhekini ndanxiba iskipa sikatata ngaphantsi. Bandifika ndilami ndiyoxoxa, ndafika emsebenzini kwathiwa ndigxothiwe. Into andenzele yona uThixo kulo nyaka ndafumana umsebenzi omtsha. Ndithetha nje nani namhlanje ndiyisupervisor emsebenzini ndifika. Igama lam ndingathini, ifani yam ndinobomvu. Qale lapha eShekinah ukhonza ngo-2023. Bendinengxaki yamatyala, ndithandele ukuba ndisebenzela amatyala, ndisilonde namatyala. Ubomi bam bungahambi nje kakuhle, ndinengxaki nasemtshatweni wam kungekho nto intle. Kodwa ndithe ngongena kwam apha eShekinah batshintsha ubomi bam. So ndiyalibulela kakhulu ugcobola lapha ekhaya. Enkosi. Lo uthethayo ndim uZini. Nake zange ndeza ndandiqala uza nge-6 1-on-1 kutata. Ndeza kuba ndisengxakini ndibona uba ubrother wam beyaxhuzula. Every Monday bexhuzula. Utata waye wasinika msindo wesithi one night kum, wathi one night kumakazi wam ngalaa mini 1-on-1. So wamnika yena wathi 2 nights. So sahlamba ke ngo-12. Thetha yonke into efuna uyithetha. Naye ke wahlamba for i-2 nights eziyi-2. Sunday bathenga u-Back to the Sun apha ecaweni, beze apha ecaweni. So ke ngoku into eyenzeka last week ngoLwesibini, Monday nandicinga okanye izoxhuzula kuba iqhele uxhuzula. ngoLwesibini yabe ndisithi i-alarm bezawuya esikolweni kuba zivulwe izikolo. Ndizova ngaye ke ngoku ekhwaza esithi ndiyatsha kunindinyamezelwe. So ke ngoku engekawusebenzi nosebenzisa lo Back to the Sun. Yabe ke ngoku eli thimo lithetha lisithi siyacela angabe sawusebenzisa u-Back to the Sun because siyatsha kudala nyamezele. Ndizawuphuma kuye ndizombuyisela ingqondo yakhe. Ekhala ke lo mntu singamazi kodwa ekhangela engathi indoda xa ethethayo because ilizwe linto esithi hayi yaba ngumona like ingqondo yakhe ininzi and then sizawuyibuyisela le ndlela sitsha ngayo yonke into izawubuyela kuye. So uThixo lapha uyasebenza kakhulu because sikayibona inkuzulo ngoku kusukela lathethayo idimoni. Ndabulela kakhulu. Egama lam ndingutata uRhalane. Ndiqale ukhonza apha phambi kwe-COVID. Ukhulu endikwenzelwe yile nkonzo. Ndandifike apha esele iminyaka emininzi, sineminyaka egqithileyo ku-10. Kodwa ndathi ngokhonza kwam apha ndaqeshwa permanent. NdinguNolundithuthu. Ndaqale ukhonza apha last month. So ndiyeza apha Sunday umntu ohlala emsebenzini ke. NgoLwesine xa ndivula ibhedi yam ndizawulala. Hayibo, yintoni engathi ligazi apha ebhedini? Okay ke ndingalali ndikhuphe ezaa nto ndihlambe ngetyiwa. So ndiphangele again but ngoLwesibini weveki ezayo ndivele ndihlaselwe yinto, kunyuka into apha emqolo, indivala umphefumlo, ndibaleke ke ndisiwe esibhedlele. And then xa ndifika ibinditya le nto bendiyakwazi nohamba ndingakwazi nothini. So ndicinge nomani usister wam unayo i-prophetic material. Ndithi khandibize usister wam nezaa nto zakhe zaphaa kwam uhlala. Eza usister wam afika ndifake i-perfume andiselise i-oil. Yathi phela i-2 hours yabe ingathi khange ndiqalise ukuba. Wabe sitsho ke ngunana nogqirha endandingene kuye wathi sisi umntu ongena apha esibhedlele enyukwe yile nto kwenyukayo akaphili sisi. 30 minutes inintsi ehlela apha esibhedlele. So ndinomqondiso, ndinawo umqondiso.
Igama lam ndingiyolisa Boy. Ukukhonza apha ndiqale ngo-2023. Ndafika kunzima kakhulu. uThixo lapha wandinceda, unceda ifemeli yam, wanceda nam. Ndakwazi ufumana umsebenzi opermanent and also ndakwazi noqhubekeka nesikolo, ndafumana ii-honours. Igama lam ndingu-Indiphile Zosiphe Sithukuthezi. Ndiqale ukukhonza apha enkonzweni kulo nyaka uphelileyo ngoMatshi kokuzoba yipasika. Bendingumntu othanda ungabikho rayithi, ndisoloko ndingaphilanga. Kodwa ukuza kwam apha enkonzweni zange ndiphinde ndigule. Ndandingumntu obabesithi oogqirha ndinesifuba, ndisebenzisa inqawe. But ukuza kwam apha ecaweni zange ndiphinde ndisebenzise inqawe. Ndinguyelo, andisabi nasifuba, andisaquleki.